Hai hai hai, assalamualaikum, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Berjumpa kembali di channel Trijaya 03. Video kali ini akan menampilkan alat perontok padi dari tangkainya. Untuk lebih jelasnya kita simak saja videonya, let's go. Alatnya sangat sederhana, hanya saja alat ini sudah dikaitkan dengan diesel kecil setengah PK, jadi tidak manual lagi digenjot atau diputer, sudah berputar sendiri menggunakan bantuan diesel ini.
Terima kasih, saya akhiri dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Salam Trijaya.